Hello, welcome back to my channel, LK Naga. Moi olop din etu video eku upload nakuri kene thaki jaise. Contents khan bi eku nabanai kene eneka chupchap thaki jaise. Kila mane moi etu kobole thaka, ami laga mon te thaka, aru moi kitab khan sai kene thaka, etu khan moi sob koi kene ase. Naga manu kineka hosa toh bujibo, Naga manu kineka hosa te jabo paribo, etu khan laga sob koi kene thaki jaise. Etu para moi etia toh kobole bi nathaka laga thaki jaise. Etu nimite moi olop din eneka thaki jaise. Aru moi etu poila nishina eman active toh thakibo naparibo naki, moi eneka thaki jaise. Kila mane moi laga kobole thaka etu khan sob koi di kena thaka, aru notun nahile toh kobole napare laga eneka laga time te ahi jaise. Etu nimite moi eneka olop din etu rukhi na thaka eneka thaki jaise. Hoilebi ami laga patriotism mindset etu toh ketia bi etu toh nacharibo. Eneka continuation etu jabo. Aru Naga manu khan, moi kiman bar koi kena ahi jaise. Naga manu toh hoile toh peace aru unity etu nathakile toh ketia bi etu moikhan laga goal etu punchibo naparibo. Moikhan ekta nakure tak toh hoile toh moikhan laga goal etu, moikhan laga bhabana etu, etu ketia bi punchibo naparibo. Bishi manu etia laga situation te saise koile solution, solution etu anibi, anibi, bishi bar etu koi kena ahi jai ase. Hoilebi Naga manu ekta nakura tak toh ekta bi na ahibo. Naga manu sabi, public manu khan sabi. Mon namile tak toh ketia bi success nahobo. Ki ki hobi, solution hobi, sovereignty hobi, integration hobi, mon namile tak toh ekta bi moikhan etu success kuribo naparibo. Etu nimite Naga manu khan etu unity ekta kuribo nimite, peace thakibo nimite, leaders khan bi etu hosa toh ki ase, etu koi di kene, etu loi kene age najale toh ketia bi etu toh naparibo. Ami laga mon hisab te moi etu bhabi kene ase. Isor tu ekta tu blessing Naga manu ke di kene ase. Naga manu ke blessing kuri dia kote di kene ase? Naga manu khan etu bujibo lage laga ekta ase. Undivided Naga. Poila etu NNC, undivided Naga etu thaka time te Naga National Council, Isor tu tate blessing kuri dia laga bishi jaga te dikhibo parise. Moi bishi bar bi etu koi kena ahi jaise. Hoile bi moikhan khushi khushi kuri kena ja nimite he Isor tu etia tak bi moikhan ke eneka punish kuri dia laga moikhan etu dikhi ase. Example, Israel manu khan tu etu Canaan te punchibole time, etu 40 days punchibole thaka. Hoile bi Isor laga kotha namani nimite 40 years ja laga moikhan etu hunise. Etu nishina Naga manu bi 20, 30 years te moikhan etu paria laga ekta ase. Hoile bi Isor laga kotha namani kene etu khushi khushi kura aru etu mon tan nathaka, mon etu change kuri thaka, eneka nimite he Isor tu moikhan ke punish kura laga etu he ase. Etu nimite Naga manu ketia etu aru reunite kuribo, Isor tu kote blessing kuri kene ase, tate ahi jabo. Ena ase hoile toh moikhan laga goal tu iman deri nathakibo. Moi etu he bhabi kene ase. Etia laga kotha saise hoile toh Naga manu sovereignty pabole toh ekdum dur ho laga moikhan etu dikhi ase. Hoile bi moikhan laga right toh hoile toh moikhan etu freedom ase, sovereignty ase. Hoile bi Isor toh ki hoile bi tala hat te ase, pari jai. Manu toh naparibo koile bi Isor toh pari jai. Etu nimite Naga manu ketia etu ekta kuribo, Isor toh etu time te kam kuri dibo. Moikhan napabo koile bi pai jabo, pabo koile bi napabo, Isor la hat te ase. Etu nimite he Naga manu leaders khan, apuni khan la hat te power bishi ase. Apuni khan ki ki koile bi public manu khan toh etu loi kena ja laga thakibo. Etu nimite apuni khan mon etu etia bukhi na thaka etu change kuri di kene Naga manu toh ki bisari ase, Naga manu la goal toh asol toh ki ase, aru moikhan la right toh ki hobo lage, etu he loi kene Naga manu laga issue etu fight kurise hoile toh ji hoile bi moikhan etu pabole ase. Moikhan kotha te hi kotha kuribo lagi ase. Moikhan etu arms, weapon para he moikhan etu najitibo. Hoile bi kotha te hi moikhan etu loi kena moikhan laga goal etu jabo lagi jai ase. Moikhan etia sacrifice nakurile bi hoi jabo ami laga hisab te. Kila mane moikhan laga baba ama grandfathers khan toh kiman sacrifice kuribo pare kuri dishe moikhan nimite. Hoile moikhan mon namile nimite enaka tana tani bishi dur ja laga etu dikhi ase. Etu nimite etia toh moikhan etu sacrifice nakurile bi moikhan etu moikhan laga right toh pabo lagia laga etu dikhi ase. Naga leaders khan, Naga public manu khan, moi etu he kobo, hosa toh ki ase, etu first bisari kena moikhan tate etu loi kena age jabo lagi ase. Moi etu he kobo. Bishi manu etia India manu khan etu blame kuri kena ja laga bishi dikhi ase. Hoile bi nijor Naga manu he nijor laga dusman, moi etu he kobo. Nijor Naga manu he nijor laga enemy, etu he kobo moi. Nijor Naga manu he nijor laga rasta bon kuri laga etu he thaki jaise. Sabi, bishi jaga te nijor Naga manu he nijor ke bon kuri kena ase. Self rasta bon kuri laga moikhan etu dikhi ase. Manu ke bi blame nakuribi, etia saise hoile ki ki ase, ki ki ase koi thake. Hoile bi etia etu deeply etu khan study kuri saise hoile toh Naga nijor laga rasta bon kura, Naga manu he nijor laga dusman, enemy hua laga moikhan etu dikhibo parise. Kinaka moikhan etu hatabo paribo? Nijor laga enemy, nijor Naga manu he nijor laga enemy hua, dusman hua, moikhan etu kitia, kinaka hoile hatabo paribo? Etu laga rasta he bisaribo lagi ase. Manu ke blame kuri kena jai thakile bi moikhan eku napabo. Hoile bi bitor te, nijor laga manu bitor te ki galti thaki kena ase, etu khan bisari kena, etu khan resolve kurile he, tate he age jabo paribo. Nahole enaka hodai manu ke blame kuri kena jaile bi moikhan etu bi naparibo. Etu nimite he nijor Naga manu bitor te etu enemy hoi ja laga, etu laga result toh solve kuribo lagi ase. Etu laga issue toh solve kuribo lagi ase. Etu solve kurise koile toh bahar te ki problem thakibo, etu khan bi sob aste aste solve hoi jabo. Etu nimite Naga manu khan, public leaders khan, apuni kote thakibi, choto te thakibi, dangor te thakibi, organization, apuni khan etia suru kuribo lagi jai ase. Sabi, Naga manu bishi deri enaka tana tani hoi jaise. Ekta jaga te bi solve kuribo napara hoi jaise Naga manu laga issue etu. Moi bar bar koi kena jai thake. Hosa toh kote thake, etu bisari kena, etu loi kena naja tak toh moikhan etu solve kuribo naparibo hoi kena moi etu koi kena jai thaka. Hoile bi Naga manu khan etu aru bhabi sabi. Etu nahole toh naparibo naki ami laga hisab te. Aru viewers khan, apuni khan ki bhabi kena ase tate? Apuni khan laga mind, apuni khan laga mon etu bi comment section te likhile bishi bhal hobo. Ami khan nishina choto manu khan toh koi thakile bi manu khan toh bujibo napare. Aru biswas kuribo napare laga ekta thakise. Hoile bi ketia leaders khan, intellectuals manu khan, ekta dhoni thaka manu, ekta high qualification thaka manu, hosa koi dise hoile toh bishi manu tate he buji kena etu ki ase, etu research kuribo lage, etu research kuribo pare laga. Aru manu khan ekta renown manu ekta koi dise hoile etu follow kuri kena ja laga etu dikhi ase. Etu para Naga manu, high qualified educated manu khan, aru dhoni thaka manu khan, etu respectful manu khan, apuni khan hosa toh ki ase, etu Naga manu ke koi dibi. Tate hi Naga manu suru kuribo koi kena moi aji etu ekta etu request kuri ase. Aru last te moi koi kena jai thaka nishina, nijor laga kotha etu ketia bi kobole toh napahoribi. Apuni kote thakibi, etu toh hodai etu mon te thaki kena etu hi koi kena jai thakibi. Kila mane etu toh apuni laga identity ase. Apuni kon ase, nijor apuni laga kotha te etu janibo koi kena moi etu remind kuri kena, promote kuri kena jai thakibo. Thank you all. God bless Nagaland.